Esta receta consiguió más de 70 millones de visualizaciones en TikTok. Y yo creo que ha sido por su simplicidad. Es una receta muy sencilla y no necesitas muchos ingredientes para prepararla. Lo primero que vamos a hacer es sofreír una cebolla en un poquito de aceite de oliva. Añadimos nuestra carne picada, en este caso de ternera, y de especias le voy a echar pimentón, ajo en polvo y comino. Lo dejamos al fuego hasta que esté bien hecho y vamos a empezar a rellenar las tortillas de trigo. Empezamos con una base de mozzarella, le ponemos nuestra carne por encima y terminamos con un poquito más de mozzarella. Doramos en una sartén con aceite y nuestra receta está súper lista.